Diushkishelatu Virginia Turari Raulichi Dulatu Zeda Vini Degidubigichi Lula Giraba Dungiu Nevadu Japa Wayuni Jinya Wakaike Gakane Tikadi Jarininu Kadigati Gisakaka Geruni Rudiedius Kishelatula Nena Yeche Rudu Yanaji Vedaganna Tuladu Ralichitu Diushkishelatu. Muy buenos días, hermanas y hermanos aquí presentes, respetables personalidades de la mesa del Presidium. El día de hoy agradecemos infinitamente la presencia de cada uno de ustedes para recibir este merecido reconocimiento que el Congreso del Estado, la 64ª legislatura, ha preparado para reconocer a cada uno de ustedes por esta gran labor que han desempeñado en la lucha, en el trabajo por la conservación y el fortalecimiento de nuestras lenguas indígenas en el Día Internacional de las Lenguas Maternas. Es un honor para mí ofrecer a todas y todos ustedes palabras de bienvenida el día de hoy en el marco de una importante fecha, el Día Internacional de las Lenguas Maternas, en el Año Internacional de las Lenguas Indígenas. Desde hace 20 años, cada 21 de febrero, en distintos países del mundo se realizan actividades culturales, festivales, actividades académicas y muchas acciones más para conmemorar la declaratoria de la ONU al establecer esta fecha como el Día Internacional de la Lengua Materna, a pesar de lo cual en muchos países del mundo cotidianamente se continúan imponiendo lenguas coloniales por encima de las lenguas de los pueblos originarios, ubicando la mayoría de ellas en elevado riesgo de desaparecer. El lenguaje es un elemento esencial para el ser humano. El lenguaje nos permite identificarnos y reconocernos como parte de una colectividad social, en un factor de cohesión que nos permite vivir y desarrollarnos como comunidad. A través de nuestras lenguas entendemos y le damos un significado a nuestra realidad. A través de las lenguas indígenas, nuestros pueblos y comunidades han construido los elementos, signos y símbolos de su identidad cultural. El reconocimiento del derecho que tienen los pueblos indígenas en nuestro país para rescatar, preservar, fortalecer sus lenguas originarias ha sido lento desde su surgimiento como nación independiente. En México son diversas las disposiciones legales que establecen y reconocen un marco normativo en materia de derechos lingüísticos y culturales de los pueblos indígenas, tales como la Constitución Política de los Estados Unidos Mexicanos, la Ley General de Derechos Lingüísticos, la Ley General de Educación, la Declaración Universal de Derechos Lingüísticos, la Declaración de la UNESCO sobre Diversidad Cultural, el Convenio 169 de la OIT, la Declaración de las Naciones Unidas sobre los Derechos de los Pueblos Indígenas, el Pacto Internacional de Derechos Civiles y Políticos, el Pacto Internacional de Derechos Económicos, Sociales y Culturales. Sin embargo, a pesar de todo este andamiaje jurídico, las lenguas originarias en nuestro país siguen desapareciendo, no existen o carecen de efectividad, falta de recursos públicos, falta de políticas públicas de todos los órdenes de gobierno para la preservación, revitalización y promoción de las lenguas originarias. México, como un país pluriétnico y pluricultural, cuenta con una riqueza extraordinaria de lenguas indígenas.
indígenas. Con cientos de variantes dialectales en nuestro país, el reconocimiento de los derechos lingüísticos debe dejar de ser una simulación, de continuar la tendencia y las políticas implementadas hasta hoy para preservar a las lenguas indígenas. Miles de mexicanos estarían condenados a ver desaparecer su rica herencia cultural como pueblos originarios. Oaxaca es la entidad con la mayor diversidad étnica, cultural, lingüística y natural de México. El estado de Oaxaca concentra 176 de las 364 variantes lingüísticas del país. Sin embargo, nuestras lenguas originarias, al igual que la mayoría de las existentes en el resto de México, están en un grave deterioro. De acuerdo con los datos del INEGI del 2015, más de la mitad de la población indígena ya no habla su lengua materna. Esta disminución de hablantes se debe a que las lenguas indígenas han enfrentado un contexto de discriminación y exterminio que los coloca en paulatino proceso de desaparición. Por lo anterior, resulta indispensable hacer realidad las disposiciones contenidas en los instrumentos legales de orden nacional e internacional a fin de garantizar la existencia, desarrollo y permanencia de las lenguas indígenas. Celebramos que la Asamblea General de las Naciones Unidas hayan declarado el año 2019 como Año Internacional de las Lenguas Indígenas. Esta declaratoria tiene el propósito visibilizar la grave situación de desaparición y exterminio de las lenguas originarias en todo el mundo. La declaratoria nos obliga a reflexionar como gobierno para comprometernos de verdad con las lenguas indígenas. Ya es hora de que se reconozca el deterioro y la pérdida de nuestras lenguas como un problema de carácter público que obliga al Estado en su conjunto a implementar políticas públicas efectivas para conservar, revitalizar y promover las lenguas de nuestros pueblos originarios. Por lo anterior, la 64ª legislatura del Congreso del Estado de Oaxaca ha considerado de la mayor relevancia reconocer el trabajo de la sociedad civil organizada, las asociaciones civiles, las organizaciones, los colectivos, así como mujeres y hombres en lo individual, están haciendo a favor de la preservación y fortalecimiento de nuestras lenguas. El día de hoy reciben un merecido reconocimiento a la tenaz, silenciosa, paciente y permanente labor que ustedes realizan en sus comunidades basadas en las enseñanzas de las mujeres y los hombres de nuestras antiguas culturas para defender a las lenguas originarias de las políticas homogeneizadoras que las amenazan. Todo ello a pesar de la falta de apoyos y recursos institucionales. El Congreso del Estado se compromete a redoblar esfuerzos y trabajar de manera coordinada con ustedes para revertir la situación en la que se encuentran nuestras lenguas y asegurar a las nuevas generaciones la preservación de este invaluable tesoro que representan nuestras lenguas indígenas. Muchas gracias. Grupo Parlamentario Morena, 64ª Legislatura.